بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Дала мукъалахь вай рогӀера суннат хьахор ду вай тахана, 156-гӀа ду хӀара. سنة عدم قول لو. Иштта хила делхьарий бохуш долу дош дуй, лав бохург оьрсийн маттахь если бы бохург ду иза, а вай маттахь аьлча, иштта делхьарий аьлла хийла алар нисло-кх вай. И дош ца алар суннат ду хӀара боху. ХӀокху муаллифо, хӀара жайна яздинчо дӀадолало, и суннат хьахочу хенахь, адамана хийлаза хаало боху, цхьа хӀума шена тӀехдаьлла ша дисинчу хенахь, дохко волу и боху, шен дахарехь хийла нисделла хӀу долу хӀуманна. ТӀаккха дага а догӀу цунна боху, делахь хӀара а ца хоржуш, важа хаьржина делира ас олий. ТӀаккха дукха долу хьолашкахь и хьал хийцара, нисделла долу хьал хийцара, я хала хуьлуш, я хийца йиш йоцучу кепара нисло боху хийлаза. ТӀаккха, فعجلة الزمان لا تعود إلى الوراء. ХӀо дахарана хахкилла дӀайоьдуш йолу чӀург и вукху агӀора ца керча хьуна боху. ТӀаккха эцу оццубалгӀо къонахчун хийлаза дуьхьал сингаттаме, балане вожо боху иза. ТӀаккха хийлаза стага цхьа хӀума шена тӀе, шена лууш кепара нис ца делла, ша холчу хӀоттийначу хенахь, кхидӀа болх барх юхаволу и боху. Дог дуьллий, массо а хӀуманах дог а дуьллий, охьа а вожий дуьхьал, вуьсу и боху. КхидӀа цхьа а хӀума лела а ца деш. ТӀаккха и санна долу хьелаш, ахьвал сальбия олу, далийна цунна Ӏарби маттахь цо, негативный хьелаш ду уьш боху. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, бусулба стагехь ца дезаш долу хьал ду иза, бусулба стагана ца дезаш хьал ду и пайхамарна боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела дара хьуна боху, оцу пайхамаран суннатех, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадахана долу хӀуманна гӀайгӀане ца хилар. ТӀехдаьлла долу хӀума дуй, хилла дӀадаьлла долуш долу хӀуманна гӀайгӀане ца хилар цуьнан суннатех дара хьуна боху. ТӀаккха бусулба стаге пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, омра до хьуна боху, тӀехьа хьо ца хьежар, дохко а вуьйлуш, хьайн нисделла долу хӀуманна. فهذه صورة من صور الضعف غير المقبول боху. И санна долу хӀума адамехь нагахь далахь, къобалдан йиш йоцуш, мегар доцуш дуьхьал хьал ду хьуна, мегар доцуш сурт ду хьуна боху, бусулба стагехь хила. Абу ХӀурайрас дийцина, Дела реза хила цунна, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира боху цо: المؤمن القوي, чӀогӀа я онда, къавий бохуш дерг, сильный боху маьӀна ду-кх оьрсийн маттахь аьлча. ЧӀогӀа онда а волуш волу муъмин вуй, Делах тешаш волу стаг, خير, тӀех сов дика ву хьуна иза, وأحب, тӀех сов дукха везаш ву хьуна иза боху, إلى الله, Далла, من المؤمن الضعيف, гӀийла волу муъмин вуй, оцул а, гӀийла волчу Делах тешаш волу стагел а гӀоле ву хьуна, чӀогӀа онда волуш волу муъмин. ТӀаккха чӀогӀа онда бохуш дерг дегӀан гӀоран ницкъ тӀехь бохург дац кхуза. Оцу юкъе маьӀна догӀуш далахь, амма бакъду шен сицийний, шен дог-ойланцийний, шен кийрахь дуьхьал долуш долу са дуй, оцуьнцийний хьо чӀогӀа хилара, гӀийла волчул а хьо гӀоле ву хьуна, бохург ду иза. وفي كل خير. Делахь оцу шиъ а муъмин волуш волу стагехь, Делах тешаш и стаг шиъ а хиларна, وفي كل خير аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара шингахь хӀорангахь дика болх бу, муъмин и волу дера, Делах тешаш стаг и волу дера. Делахь и чӀогӀа верг а и гӀоле волуш ву-кх вукхул а. ТӀаккха аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам, весет деш: احرص على ما ينفعك. Хьо сутара хилалахь боху цо, ай, лардеш хилалахь, على ما ينفعك, хьайна пайденна долуш долу хӀуманна. Пайденна долуш долу хӀуманна сутарий, тӀаккха и лардеш хилалахь боху ду хьуна аьлчи, Нагахь цхьаъ пайденна долуш долу хӀума вукху пайденна долчул а гӀоле нагахь далахь, и тӀех сов пайде дерг и хьалха даккхалахь боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха, хӀунда аьлча, хьо диканиг хьо лоьхуш валахь, пайденна долу хӀума хьо лоьхуш нагахь валахь, и пайденна сов долуш долу хӀума хьуна сов деза деза боху маьӀна хуьлу цуьнан тӀаккха. Суна, масалан, цхьа боьха стаг ца веза аьлча, оцу боьхачул а боьха верг кхин а чӀогӀа ца веза боху маьӀна ма дай цуьнан. Оцу боьхачул а боьха верг хьуна кхин сов ца веза кхин и боьхачу стагал а. ТӀаккха диканиг де хьуна дезаш хилалахь аьлча хенахь, цхьа дика вукхул а гӀоле далахь, и гӀоле долуш долу дика сов дезаш хилалахь боху маьӀна ду цуьнан тӀаккха. «ВастаӀин биллахӀ», боху Пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхидӀа. АллахӀ Делаца гӀо лохуш хилалахь. «Ва ла таӀджаз». ГӀорасиза хилий, кӀел ма висалахь боху. ГӀорасиза хилий, кӀел ма висалахь бохучун маьӀна догӀана, муха дала догӀана аьлчи, малон чу а вожий, дог диллар чу а вожий, хьайн сицийний охьа а вожий, кхидӀа хӀумма дацалуш, соьга хӀумма далур дац бохуша, кӀел ма висалахь бохург ду иза. Дичи гӀуллакх ца хилар цуьнах-м бохуша, Ӏад Ӏан мегар дац бохург ду иза. ТӀаккха цхьа упадок веш дуй, вис мегар дац бохург ду иза. «Ва ин асабака шайъун», хьайна цхьа хӀума хилчи, цхьа хӀума хьайна хилахьа, «фала такъул», ахь ма алийла боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «лав анни фаӀалту кана каза ва каза». Ас иштта, ас хӀара динехьарий, хӀара хир ма дара цуьнах бохуш дерг баха ца деза вай бохург ду иза. Ас хӀара иштта динехьарий, иштта хир дара, ас иштта ца динехьарий, тӀаккха иштта хир дара бохуш долу къамел дуй, и дан ца деза бохург ду иза. «Валакин къул», аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, делахь ахьа ала: «Къадаруллахи ва ма шаа фаӀала». Делан кхел ю хилларг. Дала шена луъург дан а дина-кх. И хьуна и цхьа хӀума нисделлехьа, цхьана кепара, оцу Делан кхелан реза а хилла, дуьхьалвийла мегар долуш хӀума дац дуьненахь. Хьуна цхьана диканна хилла а ду иза, Дала мукъалахь. ТӀаккха и болх хьайн берриге Деле дӀакховдо беза бохург ду оцу тӀехь. «Фа инна лав тафтахьу Ӏамала шайтӀан». И хила иштта динехьарий, аьлла, если бы бохуш долу, оьрсийн маттахь аьлча, масалан, и долу дош дуй, и лав бохуш долу дош, оцо шайтӀанна неӀарш дӀайоьллу хьуна, аьлла цо. Цундела оцу юккъахьа деанарг нахьюн мубашир ду боху муаллифо. Хьуна дихкина боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и санна дерг ала мегар дац аьлла, запрет ю боху цунна билгалъяьккхина. «Фахия ла туӀидул мади». Ахьа и иштта хиллехьарий бохуш, ахьа мел къамелаш дичи а, дӀадахана дерг, цо хьуна цкъа а юхадерзор дац хьуна, юхадерзор дац хьуна боху. Цундела бусулба стагана тӀехь дерг хӀун ду хьуна аьлчи, хилла долуш долу хӀуманций бивакъиӀийя хила еза хьан боху цуьнан йолу отношени, цхьа реальный подход долуш хила веза боху. Хьайн нисделла долу хӀума дуй оцуьнан. ТӀаккха: «Валякъум бима амара бихи Расулуллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам». Элчано тӀаккха шен аьлларг дойла цо боху и санна долчу хьолехь. ТӀаккха Элчано омра динарг бахьанаш леладе хьоьга боху. Хьайна пайденна дерг да гӀорта боху, «Ихьрис Ӏала ма янфаӀука» аларций. Хьо лардеш хилалахь хьайна пайденна долу хӀума. ШолгӀаниг, Деле верза боху хьоьга Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца накъосталла лаца хьайна, «ВастаӀин биллахи ва ла таӀджаз» аларций оцу хьадисехь, АллахӀ Делаца гӀо лоцуша, гӀорасиза хилий кӀел ма висалахь аьллачохь. КхоалгӀа хӀума Пайхамар аьлларг хӀун ду хьуна цига, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлчи, «ан юӀлина иманаху» боху, «бикъадриллахи ва машиатихи». Хьайн ийман гучудаккха боху. Делан кхелах хьо тешаш хиларий, Делан лаам бен хьуна тӀехь кхочуш ца хиллий, хьо тешаш хилар ийман гучудаккха боху, ахьа ала элира цо цигахь, «Къадаруллахи», Делан кхел ю, «ва ма шаа фаӀала», шен луъург Дала дади, ахьа аларций, хьайн ийман гучудоккху ахьа боху. ТӀаккха «сумма амараху рабиӀан ва ахиран», тӀаккха доьазлагӀа тӀаьххьара а олуш элира хьуна цо боху, «алла якъула», ахьа ма алалахь хьо вала а волуш, «лав» бохуш дерг ма алалахь. Если бы бохуш долу къамел а, хилла делхьарий бохуш долу къамел а дуьненахь ма де боху. فهذه هي سنته صلى الله عليه وسلم عندما تحدث أمورا ليست على هوانا. Вайн луучу кепара вайна цхьа хӀума нис ца деллачу хенахь, и ду хьуна боху элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, وهي سنة المؤمن القوي. Оцу хьадисехь дуьххьара хьахийна волуш волу чӀогӀа онда волуш волу муъмин вуй, оцу муъмине цуьнан суннат ду хьуна и боху. ТӀаккха и лелош нагахь хьо велахь, оцу шайн ийманций, шен дог-ойланций чӀогӀа болуш болу муъминийн юкъе вогӀур ву хьо, Дала и лардечарах дойла вай. ولا تنسوا شعارنا боху кхо чекхдоккхуш, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь шу оцу пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.